Кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑранпа паян 100 ҫул ҫитрӗ. Пурӗ те 22 ҫул та ҫичӗ уйӑх пурӑннӑ реформатор, поэт, драматург, прозаик, патшалӑх ӗҫченӗ Украинӑри Чернигов тӑрӑхӗнчи Старогородка салинче ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑ. Анчах поэтсем вилмеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ те кашни чӑваш асӗнче. Унӑн сӑввисене шкул ачисем пӑхмасӑр калама вӗренеҫҫӗ. Пултарулӑхӗпе кун-ҫулне тишкерсе тӗпчев ӗҫӗсем ҫыраҫҫӗ. Чӑваш совет поэзин никӗслевҫин сӑнарӗ нумай художникпа скульптора хавхалантарнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ ҫулсерен сӑвӑҫӑн еткерне упрас тесе тимлекенсене ун ячӗллӗ преми парса хавхалантарать. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ поэт ячӗпе хисепленни те яш-кӗрӗме хастарлӑ хытутӑмлӑ пулма хистесе тӑрать тейӗн. Ҫӗнӗ кун йыхравҫи пирӗн литературӑшӑн пусӑм йӗркине, ударени правилисене ҫирӗплетсе хӑварни те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ чӑваш сӑввине кӗвӗлӗхпе янӑравлӑх кӳрет. Поэзие тарӑннӑн тӗпчекен ӑсчахсем Ҫеҫпӗл Мишши пултарулӑхне литература тӳпинчи чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри тесе хаклаҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши чӑнах та пӗр енчен революци поэчӗ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах универсаллӑ поэт тепӗр. Унпа революци темипе ҫырлахман вӑл. Вӑл хӑйне майлӑ букет евӗрлӗ, тӗрлӗ шӑрш, тӗрлӗ тӗслӗ чечексенчен чӑмӑртакан букет туса хӑварнӑ. Урӑхла каласан пирӗн тӗлӗнсе каймалла вӑл нихҫан никам тӑвайман хӑйне майлӑ чӑваш тӗнчи пӗчӗк хӑйӗн Ҫеҫпӗл тӗнчине ӳкерсе калӑпласа хӑварнӑ. Ун пек поэтсем вӗсем нихӑҫан та кивелмеҫҫӗ. Иванов та тепӗр хут калап, Ҫеҫпӗл те, Хусанкай та вӗсем, вӗсем ӗмӗр-ӗмӗр. Пирӗн вӗсем, мӗнле каламалла, тӑмха ҫапнӑ пек пирӗн ҫыпӑҫулӑхра. Вӗсем ӗмӗрлӗхе хӑйсен йӗрне хӑварнӑ, вӗсемпе эпир тӗнчене тухма пултаратпӑр. Ҫавсем пире тӗнчене кӑларма пултараҫҫӗ, ҫавӑн пек пысӑк поэтсем.